Skang wo khnanai takhu mkhu joto rao no hambai ma ri ou. Khe Kchusoyang Isor chung no sesta zai khe tini ha, mmang bai singli tini jora souhphai ye krungri tongmo ni baoh karna khe ye Kchusoyang Isor no chumari ma yaphaih ou. Are aske askal wo tini ching si ye nuh ye tongmo dei khe ye gulma khaukchima garema biaji biar ni baoh karna khe ye. Are khe tini ching uana chinta onglaipaima tong ou. Purthimbi ha ktorma no tini ching koihkhui ye nai ha ske, rangkhau poicha don dulu rao pho jemeno saihbra pai ye, ktouhsloih thoinai bu thoi ye, abo dei khe purthimbi wo asama kroi khe ye, kthang khe ye, bodei gulma ma souhphai ya phuh somoi le, rangkhau poicha lubong ye rtuh ye brekhe gbangmai no hing ye rtuh tongnai rao, purthimbi wo bo rang le mungha pho khemai ya, mungha pho chuh ya hing ye brang si thanng ba karna khe ye, nouhkhla rao se saihbra pai ye, Italy ha rao wo, WhatsApp rao wo nai ha ske, boi deha, kauphi deha, abo dei rao pho chung nuhpai ou. Khe ong pho no ong khna. Khe ong ba karna khe tini yo bodei somoi hamya, jo hamya ni somoi yo chom ye tongnaima, bom ye tongnaima ni baoh panda wo khe Isor khe chung no asra nouh, are hing ye toingmo tong ou. Khathoinai rao ni baoh panda wo le kri yanaima mungha kroi. Are ba khe Isor ni asra nouh wo tini ching tongmai naima ni baoh panda wo se brekhe khe nai, abo no se tini ching chounglai nai ha ske. Are mi tini asra nouh hingmo ni kauma no la ye se, tini ching Isor ni kau snunglai nai chung ha ske ham nai. Asra nouh le tma phi hing ha ske, ortho bai mormo gbang pho sa nangnai ya, joto tini ching mchipai tongmo thing yo. Khe sai kau bai khe refuge, are hing ou. Bo khe Mizo kau bai khe inhumhimna. Tini bo purthimbi wo chung tongnang sungha wo ni bipod apod, dukho sasti, uana chinta, kaham hamya souhphai phuh wo hah ye chom ye tongthai, bom ye tongthai. Abo dei khe ye ma hing nai, nouhbar phai phuh wo, nouhbar ktor phai phuh somoi yo gula nouh pasa wo hah tongmo dei khe, hah tongmai naima. Aboro hah tong ha ske, nouhbar watoi jesuh aphai pho mungha ongmai ya, ongmo dei khe ye. Tini yo chini khe hahthaima, tongthaima, Isor thing yo se tong ou hing ye. Abo asra nouhma no se tini ching snunglai nai chung ha ske ham nai. Are mi Bible taoh wo pore na, Sam sungkurnoi sungdouh tang hanchi ja ye tang tham wo taoh wo pore nai ha ske. Isor le chini tongthai bai phaing se, khaukchoima phuh wo phaing maithaomo se. Are ong mi purthimbi ma slái thanng pho, haphung hathái thohrouh ye thanng pho, dolia rangsung ye ktu khau pho, abo toijoar buphaimo bai haphung hathái koloi thanng pho chung kri nai ya. Are hing ye Sam soinaiha le soi ou. Isor ni kau chung poremo, Isor asirbad khe nung thou. Are ha ske bro Sam soinaiha le tma ja soi mi ha ske, bung Isor no khathoi ye snaih thongla kathoi ya karuh khe ye khe tongmo karna khe ye, jesuh ha purthimbi ma wo hamya chaya souhphai tong pho, abo bini asra nouh wo tongmo karna khe kri ya ongmo. Are ong mi Isor no khathoinai rao ni khe le mungha pho kri yanai kroi, are hing ye bung khe sa ou. Purthimbi ma slái thanng pho, haphung hathái thohrouh ye, banglai ktor nouhbar ktor, biaji hamya, ha ni boina ktor souhphai ye tong pho, chung kri nai ya, are hing mi. Tma ong mi kri ya ong mi ha ske, Kchusoyang Isor ni asra nouh wo tongmo karna khe, sumundru rangsung ye, tsunami askal ni kauma cha ye souhphai thanng pho, haphung hathái baicho ye phai pho no kri yanai kroi. Are hing ye Sam soinaiha le soi mi. Are mi tma ong mi ha ske, Isor le chini khe asra nouh, bomthai, hahthai tongmo ni baoh wo, je Isor no khathoi ye asanai rao ni baoh panda wo le abo asra nouh wo hahmaimo tong ou. Are hing ye bro wo tini ching nuh ou. Khe Sam sungkurbroi sungchisama, tangha manching cha ye, tang sni pai ye taoh wo sa pore nai le phigra na. Kchutherha no asra la ye tongnai, joto ni phaingnangha no gba tongnai. Bung le Kchusoyang no sa nai, aini asra nouh se, akhe aini kathoingthai, ang kathoingmo aini Isor hing ye. Are no, bung se nung no taukhui kláiri ya, thoi thaohmo biaram ni drao nai. Bung se nung no krokhloh nai, akhe bini muhkrang ni khlom wo nung tong ye drao nai. Bini khathoi yagmo ma se phoi ktor bai se steh ong ha, phoi ktor bai steh ong ha. Hor ni krithaima wo nung kri nai ya, sal ni kol gboimo no pho kri nai ya. Hor ni thoimari chorkhe tong pho, saja ni bunaima gbing ktaih tong pho, nung kri nai ya. Saisi saisichi pho nini samo yakgra yaksi wo klái thoi tongmai ou, himba nini samo stenai ya. Bodei kau rao no khna se khe, onek khe khathoinai rao ni baoh panda wo khakhom mai naima tong ou. Are ong mi, Takhu rao kchuther no asa ye la tongnai rao ni khe le hor ni krithaima souhphai pho, souhphai tong pho, kri yag nai kroi. Hor ni thoimari chor khe tong pho, kri yag nai kroi. Saja ni kol gboing phai pho, ha ni biajik bingtai, biajik bingtai souhphai tong pho, kri yag naima kroi. Himba saisi saisi yaksi yakgra wo klái ye thoi tong pho, nini thing le souhphai nai ya, are hing ye. Isor Kchusoyang no asa ye, asra la ye tongnai rao ni khe le, are hing ye, mungha kri nai kroi, are hing ye, sam kauma se. Akhe bo kau le gboi gboima ongmo proman, Bible wo nching cha ye, chung tong, mai de maiphi maiphi ya bdra pho chung nai nai. Are se khe chung si wo Daniel sungtham tang kholpheh bamo tini ching pore nai ha se khe. Daniel ni pal, Sadrak, Mesak, Abednego song khe. Tini bara bara khe sada, Nebukadnezar ni kaya mani ya ongba karna khe ye, brao no khe, tma brekhe khe yag mi ha se khe, hor, saohklemo hor de hing ha, sor klerimo hor thahpha ktor, hing ye aboro wo khuisoing naimani hing ye brao no hing yag ou. Are pho brao le tma brekhe ong mi, abo kaya no Isor ni baoh karna khe ye, kaya ta mani di hing ye soi tongmo, brao ni khaphang wo soi tongmo karna khe ye, kaya mani mai ya, kaya mani ya ongba karna khe thoi pho kau kroi. Raja ni buskang wo tma kau sa brang, O raja, bo nini kaya le chung le mane mai ya. Chini Kchusoyang Isor se judi ching no bo saohklemo nching cha ye, bo thahpha ktor wo nching cha ye chung no tuikhouh phinang, phi ya, thoi nai klái thanng pho, nini kaya le mane mai ya. Tma khe Isor khatung khe ching no aboro nching cha bo tuikhouh mai ou. Are hing ye brao kau krao khe raja no sa ye, raja gingsa ye, abo hor no tre tongmo sahka tongmo khe ri ye, aboro wo brao ni siphai kraoh kraoh rao no la ye, khachru kha ye chem khuisoing ya. Tma ya se khe brao thoi ya. Kchusoyang Isor chep kabing ye thanngphai ou. Hi abo dei khe se achang achang khe ye brao maimo tini ching ou. Abo dei khe Daniel pho, Daniel sungdouh tang kholpheh ni maimo tini ching pore nai ya se khe, singho ni ol wo bung no khuisoing yag ou, tma khe singho rao waimai ya. Aboro mokto mmang ni khe tuikhouh yagmo, Isor ni asra nouh wo tongmo karna khe, brao ni thing mungha khe mai ya. Bible wo tini chung proman. Abo dei khe sanaima gbangma khe tong ou, tma se khe sapai mai nai ya. Khe bo purthimbi ni askal wo ni pho tini chung choungphi nai se khe Sadhu Sundar Singh, bo le Sikh mondoli no la ye, kraoh khe kora khe ye, Sikh dormo wo ni khe ye, tini bokto ong ni hing ye choungnaiha. Ekdin sa waiha Jisu bai malai ye, Isor ni kau no pore ye bung si ye, Christian hah thanng khe. Tma brekhe ong, Isor ni kau no prochar khe ye, yaksi yagra bo India ha rao wo, mtui mtui rao wo, Nepal rao wo, waisa deso manang berai ye. Thaohsuh phuh wo khe China ha wo thanng ye, abo China ha khe communist ha ongba karna khe, bodei Isor ni kau rao no brao khe khnamchuh ya. Khe ongba karna khe bung prochar thanng khe phuh song ye bung no rom ye buktui yo khuisi yag mai ya se khe, tengki ktor khe mnaohma khe mungha wang thaing kroi khe ong tongnaima. Aboro wo doka chá tala ktor khe bre nai tong pho, je brao ni ha ni ain no tui ya, raja ni kaulai ya rao no le aboro khuising khuising ye mthoi khe yag mi. Khe aboro se abo Sadhu Sardar Singh hing ye nai ha pho, chem khe le khuising ya ha. Are pho, tma brekhe bini sahka wo souhphai. Tini horha wo khe tma phaiphi hing ya se khe, brouh phoih phaikhlai ye, brouh phoih keha phai se, bung no mdu hoihkhlai ye, sosa ye, aboro chingcha ye tuikhouh ye tuiphai ou. Keha tla pho aboro chingcha ye youhmai ya. Tma hing ya se khe, Isor tuikhouhmo, Isor ni asra nouh wo tongnai rao. Ongba karna khe bung pho tong ba wo. Isor bai tuikhouh yagmo ktor khe aboro malai mi ye. History rao wo bini khupor rao wo tini ching pore nai ha se khe abo dei khe nuhmai ou. Khe abo dei khe ye Morio Joseph Muslim ni abra pho Christian ha ye Isor no khathoimo dao dao khe bung maipai thanngma kana khe. Tma brekhe mi bini mma-mpha takhu mkhu joto bung no hai ya Muslim dormo no bera ye khuimo ni ba kana khe. Chaya ni ya khe, abo dei khe mai chári ya, moha chári ya khe khachru khakhaoh ye, brao nouh wo khe ye, abo dei khe nai room keha wo bung no toing yag ou. Jemeno samsa katha sa kurnoi ho kurnoi thaoh ya ka ye. Jemeno praing kroi khaoh kha, akhe jepho thoi ni ya hing ye bung. Are pho bini Kchusoyang Isor no bung bera ya. Bung nuhmo, bung simo, abo no thik khe kchaih khe bung rom tong ou. Khathoimo gboima wo bung tong ou. Thaoh suphuh songmai khe Isor tuikhouhmo bini thing pho malai ou. Are hing ye tini ching si ou. Abo dei khe sanaima kau gbangma tong ou askal wo ni brouh wo pho. Ma khe chung abo joto no tini ching sapai mai ya. Akhe bodei tuikhouhmo mainai rao le tma mo kana khe mai mi ha se khe Isor no gboi dao dao khe ye mkha bai joto jeba ni jeba wo Isor no mmang bai singli pho bini icha wo khe tuinai rao. Thoithai zaga wo pho khathoimo ni bo kana khe thoi pho kau kroi, bo kau no le ang le bera si ya, aini khathoimungma le ang bera mai ya. Are hing ye hingnai rao se abo manoima le mai ou. Are hing ye tini ching bro wo betha khe mchi lanai nang ou. Are ma kana khe, mondoli ni ma hing nai, register wo mungsa kamo bai, roibar wo de ha, Sabath wo de ong ha, leinglai ye samung tang ya nouh wo thu tongmo bai, ang pho Isor no khathoi na, abo ya ma rao pho rao takhu rao mkhu rao, gboima wo tini ching hing nai nang mi. Are hing tini ching mchi lalai na. Are mi khupor ka Mathai soimo, sungchi douh tang kholpheh bamo wo nai ha se khe, je brouh bini rangma no laruh ni choungnai le kma yag nai se. Akhe je brouh aini baoh ye bini rangma no kmari ni choungnai le rangma mai nai. Are hing mi. Bro ni ortho khe, Jisu Khristo baoh wo, kau gboi ni baoh wo, praing no dan khe rao nai, kau gboi ni baoh ye thoi rao nai rao, khoti ong nai klái pho, ong rao nai rao, abo dei brouh rao no bini praing no, abo dei brouh rao no, brao ni praing no mairuh nai. Thoi ya ong nai, rangma mairuh nai. Bo purthimbi wo bai ha kta, nougkha kta, sorgo kta bano phuh somoi pho Isor ni pal, brao ong nai. Are hing ye, tini ching ro srai khe mchi lamai ou. Are ong sing khe, Kchusoyang no khathoinai bai asa ye, snaih thongla kathoi yakaro wo tongnai rao no sa yagmo. Tre krungha Jeremiah sungchi sni, tang sni, tang chai pore nai ha se khe, bar khe tini ching nuh ou. Kchusoyang Isor ni thing kathoinai, bini asathai se Kchusoyang no khe nai, abo brouh le ham tongnai kha, are ou. Tang chaima wo khe, bung le tuirkong ni mphang dei, tuisa bai yarung suhkhlainaima se, akhe sayung ongphai pho kri yag nai kroi, bini blai khrang khau ye tong mi. Sayung borsi yo pho, uana ya, jo pheh ya ye, bung thai ye tong mi, are hing sa ou. Bro wo khe, ma brekhe sa mi se khe, bro wo chung nuhmo khe, Kchusoyang Isor no kathoi ye asa ye tongnai rao le tuirkong wo mphang kai yagmo dei, yarung tuima tang tongmo dei. Tini sayung khoram, khoram bosi, watoi kroi bosi yo pho, bini khe le mungha kri ma kroi. Thaimung bamung, jo pheh ye tma ong ye, thaimai ya bamai ya, ong thanngnaima bini le kroi. Je bini le jo ma pih ruh wo khe se, thaimung bamung pho thai nai, are hing ye, chámung nungmung being no bung mai ya nai, bini khe asirbad ongmai nai, are hing ye kauma se. Are ma karna khe, phram daiha kau thanng pho, yaring tuima tang tong ba karna khe, tma brekhe, aste, aste khe abo no haingphung ye, kaham ma ong thanngmo dei khe ye. Je jon Isor ni thing yo saoh snaih la ye, Isor no kathoi ye, bini kau dei khe tongnai rao ni baoh panda wo le, he abo dei khe ye, tuirkong mphang kaimo dei khe se, brang le ong nai, are hing ye Bible wo tini ching no phrung ou. Are ong mi takhu rao, abo dei ni position wo chung tongmai nai ni khe ye, khathoimo gboima wo chung pho tongnai nang ou. Taingsa dei khe ye, mmung wo mang khe ye, Christian ongmo bai. Tini chini mma mpha mchoi mchung ching se chung le Christian ongphai ma karna khe ye, chung pho Christian hna. Tini, saoh ni leinghoihmo sal wo, kaimung chumung, tma hing nai kta kta tuikhlai ye, tini ka ye, necktie kha ye, suit thu ye, tini girja wo tini ching thanngmo, abo ni jora bai le, takhu rao tini ching, abo Isor ni asra nouh wo tini ching si thuh ni ya, are hing ye tini ching betha khe choung ye kri ya naima se. Are ba khe gboima ni bthai wo, gboima ni zaga wo se tini ching hing se nang ou. Isor ni asra nouh wo chini khe seat mai yag naima ni baoh panda wo khe betha khe tini ching phaing thing le nang ou takhu rao. Sadhu Paul khe bar khe sa ou, Korinth dophi ni ma sungchi ktham tang bama wo khe, nrao ni khathoimo no nrao thir khe de rom de tong rom ya. Nrao sasaoh se naikhlai di, sasaoh no nrao naisnam di, are hing ou. Are ba khe Isor no chung khathoim hing ye, tini yo chung Christian onglai ye, dormo no tini chung romlai ye tongmo ni bsing di yo. Phai di takhu rao, chung betha khe naisnamlai nai na. Chini khathoimungma wo chung tong de tong tong ya, abo rao pho tini chung nai nang ou. Khe khathoimo se ang judi tong ya ha se khe, tini khathoimo tini chung tongnai nang ou. Khe ongba wo, buskang ni tre somoi yo Isor chung no somoi kaham riphnai hing asa ou. Are mi abo khathoimo, khathoima gboima, abo khathoimo gboima ba tma phi hingmo no tini ching buskang wo snunglai naima choung ha se khe ham nai. Are ba khe ye, ma rao pha rao takhu rao bkhrouh rao joto no hambai ma ri ou. Isor ni kau bo khnanai joto rao no Isor nrao ni sahka wo asirbad khe ni ong thou. Amen.